Ahile tuin, tusun a dinga i topic pa lut tau tin. Scrub typhus. Lai kasei nom khat chu ipi ham iti ahile, scrub typhus hi kalungthim a hin taku natna ahi kati. Taku natna ahi kati chu. Ibola taku natna ham iti ahile, ihet lou kah kah a mi thi chu. Avang avang. Mi jouse kivei lou. Ahivanga khat le ni avei kha le kithi man ji. Hiche hi ibola, doctor khat jong kahi louva, presentation ho kabol a hiti hi, kakisah boi ham ti teng le hin. Mi khat in phone hin bol in. Phone hin bol a chu ipi asei em tile, kachanu hi nasatah in adampoi ti chu. Ahile adammo dan chu ahin sei teng le akhosih hapta ni lang ahitai ati. Atahsa hon achet chun hiti hin angol ngol in aum e tin. Ken jong hitia kahin sei phat na chu, nachanu hi scrub typhus nei hiding ahi tia kaginmo ta chu. Ken jong hiche phat na chun, amapa koma chun, lungset tah in nachanu chu, asangkhol tah a chu aboncha keiin sutlha in lang, hiche atahsa sunga chu maha tobang namu kha am, namu a le lungset tah in hin sei in kati chu. Ahile hichea chu ama jong hin, ahin ven ahile. Chule chun, a-oi a hi maha khat aum ta chu. Jopha le chu ipi ham in sei chen diu hin. Maha khat aum phat na chun, hinge atah in kapdoh in, jopha le kavetsah ding ahi. Ahile kavetna le hin, sahin apeh a kona maha ahi ta chu. Adam ngon kitoh chat ta, kei. Tutua hi kin chala hospital a nanpui jou ahile nachanu chu dam jou lou ding kati ta chu. Asia serious ta chanu jong chu. Ama hin vangset umna tah khat hin iti ham iti ngal hin. Nilhah langa chomkhat lou kah thi pai pai ta. Kapo na che hap na chu. Ambulance jong chu, district hospital a kona che hin. Akho alhun kon chakhat na chu, chanu thi man ahin. Ahivangin, scrub in apeh a, atamjo hi hospital lhun teng le doctor hon ajanna jeh hetlou jong um ahin. Hijeh a chu hiche hi seminar nei a mipin ahet ding hi poimo kasah jeh a chu hiche hi, kahin deilhen ahin. Chuteng le chulai jong hin scrub jeh a, vangset umtah a thina chan tohkha jong i um uvin chukhu ahin. Aban teng le tua adammo jong um uvin. Hijeh a chu hiche hi poimo lheh ding ahi ti jeh a chu, tunia hi hiche topic hi in seikhom diu ahi e. Chulai hin, scrub typhus ahi kimaitopi katin na. Hiche natna hi iti kimaitopi diu ham ti tunia hi vetkhom diu hintin. Kei laitui le hin kamin kajih in, ka phone number jong kakoi in, nu ti ho, pa ti ho, hi ham khat tia, hiche khosih langa, scrub langa, kisai a thudoh nom nanei vang le, hiche nakijih doh thei hin. Nungah hon ka number nanei uva jongle, nadei uva le akhah poi. Okay. Kei laitui nungah ho hi nahoi thei uvin, nafel thei uvin, napha thei uvin. Kahin pachat lheh jeng uve. Ahile ipi bola damtheina lang pa hi poimo sah u ham na. Lhagao lang damtheina ding tia hi tahsa lang damthei ngai chu. Tua jingkah nalhan dammo mo jeng le chun keima najao thei talou ding chu la na tu chun keima hi. Lhagao langa ma dam thei min, ni thum lang jen hi thu ahin sei tan. Dammo le chun iti nahung jao thei ding ham. Najao thei lou ding ta chu. Hiai damtheina hi poimo hin. Pakai Jesu ivet teng le anatohna khu. Hitia hi ministry mi adamtheina dinga ajan damna hi tamjo ahi ti chu. Bible them hon. Chulai hin video khat aumin hiche video hi, hiche neo khat a sound ga bol u tina. Veleu chun scrub typhus, scrub typhus tiu. Eiho lah seh seh hipon amaho langa jong leiset mun ijat ham khat na jong hi scrub typhus hi nasatah a um hi o. Scrub typhus. News hon, hiche hi ahile, hiche lhanga ipi kho ta lai. Hello, hello, ilhanga kho pen hi. Ti gam nom a jong, boi masang 2022 kum a chu hiche seminar bol a kahung kha ahin. Keima plan chu ipi ham ti teng le thinglhang gam jouse a hi, scrub typhus umna jouse a hi, seminar bol ding. Ti hi keiman kana tup in, kana kipat ahitan, gal hung um jeh ahi. Kana che lou ahitan. Gal um, gal hung kichai chai phat na hi tiu tena tu chomkhat kah hi. Tua hi kahung doh pan kit hin. Pathen in phasat a umna jouse a hi seminar bol e kati hin. Ajeh chu bol thei le kamite ding bol thei le kanei pon hiche beh beh hi kati hin. Ahile, Manipur Conference dunga meeting kanei nauva jong hiche, kana sei kha in. Ahile scrub typhus hi, alhangpin kum khat na hin, mi ijat vei ham ati teng le, leiset pumpi a hi, mi hi lakh 10 tabang vei ji ahi. Eiho a seh seh hilou chu. Aban teng le, athi jat hi, mi ijat thi ji ham ti, mi ijat thina to ham ti teng le hin, mi lakh 150 tabang thina to ji hin, alhangpi a hi. Chu World Health Organization in statistic apeh hi. Ahile scrub typhus hi, aha lonna gam ti te, aha tamna gam hi, hoilai ham ti teng le, Tsutsugamushi Triangle ti chu. Tsutsugamushi Triangle chu ipi tina ham ti teng le, world map a kavet teng le, India hi, India to Russia to Australia. Hiche lai kikah, India, Australia, Russia kikah. Hiche kah lah dunga hi, scrub typhus hi, nasatah a tam tina ahi chu. America dung, ahilou le, Middle East dung, Israel, Iraq kiti lah dung, tam lou maithei chu um jong le na. Ahivang eiho, Australia sahlam to, Russia to, Pakistan, India kiti, hiche lai kah dung hi, Tsutsugamushi Triangle kiti kah hi, scrub typhus nasatah a tam hi. Korea, Japan, Thailand kiti ho lah jong na, Myanmar, India, Pakistan kiti ho lah hi, nasatah a tam hi. Ahile India gam a hi internet ho a chu ivet teng le scrub typhus umlouna hi um be lou. Abon chu kei state jouse a um hin. Hiche natna hi kum asang asang a min ana nei pan ahitan. Iham itile eiho lah jong hi kum aja aja chu ana um pan a ihet lou u maithei hin. Masang lai a ipu ipa ten gam a khosih a thi na, si kom dunga khosih a thi ti chu iham ti leng le scrub typhus jeh in ahi maithei chu. Ajeh chu kon scrub typhus ti het lou chu la na. Hi a chu kihelou hin. Ahivang a tua hi, atena jong um, alou jong um phat na hi, khat avei a le kihe chet chet chu. Ahile, North East lang vet teng le, state get tabang hin, aumlouna umlou hi. Mizoram kiti dunga jong khu nasatah a um hi. Ahile, Manipur lang vet teng le, state jouse a, sorry, district jouse a um hin, eiho lang Churachandpur kiti a jong khu, Singngat lang hita ta, Thanlon lang hita ta, Henglep lang hita ta, Chilang dunga jong khu scrub typhus a mi hi, kadammo, kadammo jing hospital dunga athi jong ka um jing u ahin. Eiho langa hin, Kangpokpi langa jong hin, news ho chu vet teng le, um jing hi chu na, eiho kho, eiho vel lah jong hi, nasatah a um e ti chu, hoitah a report kimu ahi. Ahile, nadoh maithei chu, ipi ham, scrub typhus. Nei ngaidam uvin lang kei jong jan lha pat sa chun, kakhu jengin. Kalungdon manin azithromycin chang khat kaneh e. Ahile, scrub typhus iti teng le hin, chulai hin simlha jeng kate na. Hiche keima definition hi, eiho het theina dinga, miching mithem ho asei ho chu English a kahin ledoh ahin, sei bang chu kei doctor kahipon, khat le ni beh in hinna nei kha le tia, awareness seminar ahi bouve. Ahile scrub typhus hi sahit pia kon kiladoh, khosit natna jat khat ahi. Na, scrub typhus iti teng le, sahit in apia kona kiladoh, hung umdoh, khosit natna jat khat ahi. Hiche hi sahit nou jat khat in ape teng, amon natna hit jat khat amin, O. tsutsugamushi kiti thisan sunga akhup lut a kon, hung kipan natna ahi. Scrub in theobo akoudoh in, typhus in khosih tina ahi. Achom lamin theobo lah a kona hung kondoh sahit pe khosih natna tina ahi. Scrub typhus iti teng le ipi tina ham, theobo lah a kona hung kondoh sahit pe natna, khosih natna ahi tina chu. Ahile chulai anatna min chu, apolele chu sahit ahin, anatna min chu ipi ham iti teng le, anatna hit chu na, sahit chun mi apia mi dammo pa hilou chu, sahit in mi ape teng le, asahit mo a chun natna hit khat ana um kit tina ahi chu. Hiti chu amin ipi ham iti le, O. tsutsugamushi. Khatvei gasei ute na. O. tsutsugamushi. Scrub iti teng le hin, tua O. tsutsugamushi chu ahit chun ahit min seina ahi chu. Ahit min na, anatna hit min ahin, anatna chu le scrub typhus in, scrub ti teng le theobo lah tina ahin, typhus ti le khosih. Theobo lah a kona hung kondoh khosih natna tina ahi. Ahile, hiche ahit chu kimu theilou chu. O. tsutsugamushi kiti natna hit chu eihon imit na imu theilou. Aneo a neo hiche chu doctor them hon microscope kiti ho a avet teng le hin ahit chu mu chu toi lele jin atai. Ahile, Chulai a iga che masang uva hin kahaimil kha le. Hiche hi poimo hin. Sahit te chungchang thu isei uve tan tua hi. Mi khat loi chu sahit na pe popo le. Khatvei, hiche kasei sei le, mi khat nu ahin kou in. Ai, tuni ka thingpon a sahit lentah khat eipet ne, i kati di tan, tai phone kou la tija tan sei. Chuche ipi ham iti le, sahit jouse hin. Oh, lai hoi tan kimel chi vo. Sahit jouse hin natna hit apoh hilou chu. Hethem uva. Sahit gam a nache a, sahit nape a, namu a, nape a le, don't worry. Sahit natna poh hilou chu. Ahile, hiche sahit hi, ipi momo ham ti teng le hin, sahit hi api jong hilou. Ano tina lai chu. Sahit pin, apin, sahit apin natna ho hi, mi ape lou ahitai na. Natna hi chu, api a kona kila lou ahin. Ano a kona kila ahin. Ano chu iti pha ham ti teng le, kaga haimil khel khel. Pen khat madam, thank you. Hiche pen hi mu chu la na. Hiche pen mu, hiche sahit nou chu, hiche pen mu sanga jong hi neo jo nalai chu. Namu na de chu chu. San thim thim na. San neocha khat san thim thim in tin. Ahile, hiche sahit chu, api chu iti pha ham ti teng le. Sum kahao poi o. Sum pe nom nom uva le. Ka credit card ong e kati kan vetsahna kan ladoh e. Hiche credit card hi, hiche lai amang hi la na. Api jong chu credit card mang te ho bep khu pha, aneo a neo. Ahile ano chu, hitia, lekha khat jih a lai a, full stop ikoi khu la na, dot khat iga jih khu. Hiche ho te bep khu pha ahi ti chu. Hichu tahsa chunga um le namu na dem. Phatah kei chan navet lou a le chu namu lou ding tina ahi chu. Kimu thei ahivanga mu ahah tina ahin. Navet na toi le le a, o, nati le chun, vati pon tina. Ahile, aneo a neo hi ti tauvin. Ahile, hiche hi, sahit nou sehsen, sahit sehsen apoh hilou chu hediu khat chu. Hiche sahit chu uicha chunga jong um thei, jucha jong nasatah a apoh ahin. Jucha chunga jong um thei, jucha, uicha, vacha chunga jong um thei, mengcha, gamla a kithol le le, thisan po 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 chunga um thei ahi. Hethem uva, hiche natna, hiche natna hit hi. Asahit jong, anatna hit jong, jucha ho, hiche sahit nou chu, jucha ho petna jong vah le le, chunga um thei chu. Ahile, tua chu, anat, mi ape a anat teng le iti kihet dem hita chu na. Mi khat chu sahit scrub typhus ape ahi ti, iti kihet hita, mi ape kit gam a nache teng le. Nahetna dinga chu khatna chu ipi ham ti teng le. Medical term a chu the three triads ti chu. The three triads ipi ham ti le thil thum ho tina ahi. Thil thum ho khat chu ipi ham ti le khosih, lunat le tahsa nat. Alhangpi a scrub typhus in ape ho khu hiche ho thum hi um ji ahin. Atamjo a hiche ho thum hi um teitei ji ahin. Akhosih ding, aluna ding, atahsa na chetchut ding. Ihet diu khat chu hiche ho chu natgol, natna dang maimai a jong um ahi. Typhoid na jong um thei, malaria ahilou le dengue, natna dang dang a jong um thei ahin. Ahivanga mi khat chu kho jong sih a, alu jong anatna, atahsa anatna le scrub jong ginmo pai ding tina ahi. Ahile abana chu ipi ham ti, akhosih, lunat, tisa nat bana chu kithing jong kithing diu, alolho jong thah ding, alolho jong thah thei. Chulai hi, khosih songan kiti. Khosih songan hi, sap ham a chu, sap ham a chu ipi ham ti, khosih songan hi relative bradycardia ti chu. Mi khat hin, veleu chu alhangpi a khosih phat na, akithin phat le hin, atihsat phat le hin, iti diham, a heart rate asong gang chu la na, asong gang ngai, veleu chun tuk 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 ti chu gang chu. Tihsat phat le hin iso hi gang chu. Ahivanga typhoid kiti toh scrub ho a hi abul langa hi atihsa jeng ahivang aso hi gang behseh lou. Oh, atisat tabanga aso hi gang lou chu, hiche chu relative bradycardia. Akho hung sih ahi vanga aso ngan. Mi khat chu akho hung sih a. Thank you so much. Oh. Mi khat chu akho sih a, aso agan a le. Scrub jong hithei, ahivang alhangpi a scrub ho chu aso angan e, abul langa hi. Oh. Ahung sot jou teng hapta ni, hapta thum jou lang le chun, aso jong gang thei mai thei ta chu. Abul langa va aso ngan ding ahi. Aban teng le om ho jong hung nat ding, om nat, om anat teng a ahai ho jong hung kino ding, chujou teng le amit ho jong hi, amit kom ding ho hi ta hung san ding tina ahi chu. Amit ho san thei, aban teng le bu jong du lou na, oi ho nat jeh a chu, asung ho anat jeh a bu jong du lou, alou jong soh thim hen hun, lou ji, aban teng le tibol. Tibol kiti hi, lai neo chat ga veu tin. Tibol hi, typhoid, typhoid inei jong le tibol chu. Scrub ma jong itibol. Ahivang abol dan chu kijat chom hiu chu. Scrub ma hi itibol ham ti alhangpi a. Adeh a chapang ho atibol hi aom lai dong a hung bol intin. Aom a kona chu hiti hi chal chal a, ta ol ol a chal chal a. Atahsa adang ho hung bol den thei hi. Mi khat atibol teng a, kho sih a, bu du lou a, hitia, ijua sei banga hung natna, aom dong a, atibol na dung namu a, hitua, chu pen khol na. Hiche tabang dou a, ati hung bol a le chun, scrub jong ginmo pai ding tina ahi chu. Ahile abana chu ipi ham ti teng a le, BP nem. Abul langa khu alhangpi a, a BP ho hi nem ji chu. A BP gasang lou na, anem lang ngen a hung ji. Aban teng le khalbe pom. Chulai a khalbe pom, khalbe hi lymph nodes akitin sap ham a chun, khalbe helou imu kha uva. Chapang helou mai thei hin, chulai, nao in lai ga thamin. Chulai dung, ahilou le, imal lah dung ahi, tekah mal lai ui lut nom le lai hi boh ji chu la na. Hethem chu la na, lai dung boh ji chu khalbe ho. Chulai dung ho jong hita hi boh, kho ho hung sih a, akhalbe ho hung pom ding tina ahi chu. Alhangpi a chu na. Ahile, aban teng a le hin, chulai hi ga. Hitia chu, abul langa chu hung na jiu chu. Ipi ti ham ti teng a le, hiche lai hi abana pa hi veu tin. Hiche ho jouse chu anei ta chu mi khat in. Hapta khat tabang hung khosih ta. Lou na peh le phachom mong mong talou na. Ahile tua hi, atahsa chunga chu ipi mu thei ham ding ham. Scrub nei ho chu. Maha khat um in tin sap ham a maha chu eschar na, eschar akitin. ESCHR, eschar. Ahile hiche eschar hi ipi ham ti teng a le, ama hi khatna chu ipi ham thah lou chu. Thah lou, itching na. Maha um teng a le ipi ti ham thah ji chu le na, chivai thah lou, aban teng le, na lou, painless. Thah lou, na lou. Aban teng le hiche namu uva, hiche lai a, hiche pen maha pen khu. Eschar mark kitin. Hiche maha hi biri, mi khat in achep chep ma, abiri a khu, akhut hita, alai khut dung hita, aga asutna, amaha tabang a khu na. Hethem chu na, hiche tabang a khu amaha um ding ahin. Hiche hi ahile, hiche khulanga, thinglhang gam a kaseinu, a-oi a, apan ahin kapdoh chu ahin. Hiche ama vangset umtah in ama damjou tapon, hiche hi, hiche tabang a hi um ahin. Ama chu a-oi a um ahin. Ahivang het diu khat chu ipi ham ti teng le, ajat jat a um thei hin, anom lah dung, idap kah lah dung a aum a le hin, imu dung a ulcer tabang a hung kipan ji na, imu dung a ulcer um ji khu la na. Hiche tabang a khu um ding, aban teng le hitia hi ol ol a, ol tah hung dam ding ahi. Chulai neo khat, eschar chu na lou, thah lou, changthip tabang a hung, changthip tabang cha khat na akol kah khu hung boh, hitia khu hung um jin, hung mun lha ji na. Aban teng le, lutche, lutche nei u chu la na, lutche kimehdoh na nung tabang a khu hung tong ji. Biri vun a kivun na nung lim bang a hung um ding. Ahile, aum nomna chu. Aum nomna chu, 80, 90% chu hoi ham ti teng a le. Laiya private parts, jamo kon lah dung na. Hiche lai kah dung, janoi dung na. Akisial sial kah dung a hi um nom chu. Hethem uva. Ahijeh a chu, amai lah dung, lai dung a jong, akol dung a jong um thei, alu sung, alu a jong um thei. Mi khat chu, akho ho asih a, ahung dammo teng a, ahile ilo ding. Asang khol taka sut lhah peh ding, phat tak a check bol ding tina hi chu. Nurse ho khun hospital dunga khu mi hita khosia damlou, akipoh teng le phatah keicha check jiu chu. A mark um kha am ti na. Hita chu a check jiu hin. Ahile hiche ho chu in tam sei tauvin na. Khat khat in khatvei gasei lha kit ing kate. Khosi, luna, tahsa nat chet chut, kithing, loltha, khosi ahivanga songan, omna, haidan kisuh lou, amit lai ho san, budu lou, oina, lotso, tibol, a BP ho nem, khalbi ho pom. Ahile, Esther, na Esther. Ahile tua chu, mi khat chun abon chu kei a tua kasei jouse chu, anei ding ti neo hi deh lou chu. Hethem uva. Hiche ho jouse chu nahol a le namu lou maithei chu. Khat khat loi chu alu bouseh na, kho bouseh sih na, atahsa na chet chu ahivang khosa lou, lip tho ti jong um kit thei. Hiche lai lah hi ijat ham khat beh anei ngai tina hi chu. Tua isei u Esther kiti jong hi 100 lah a 50 bou in anei chu. Na, sahin apen a maham ta nahol a maham lou. Ima ti poi don lou dit. Hilou. Ape chu abang khat loi atamjo hi umlou chu. Ahivanga hiche Esther mark amaha hi namu ngei ngei a le 100% sahit pe tina hi chu. Hethem uva lai chu. Ahile maha dang ho chu ipi ti da ham, maha maimai ho chu thah ding na di chu. Ahi ama hi thah, thah lou nau na lou. Hiche adammo pa het, het kit lou chu. Ahile tun abanin hitia chu aum tenga le chomkhat jou tenga le hin hospital a napui man hi a, ahilou le alou napeh hi a le hapta khat jou a pat a khu hung serious pan thei ta chu alhangpi a. Hapta ni jou ho hi pat le chavang serious jing ta na. Ahile, ahung khohset phat le ipi ti dam ti tenga le a-opna ho chu hung khohset deu deu di. Opna ho pneumonia ahin nei ting, ahin nei thing, alungchang ho chu hung na ding, aso masanga angan ho, a BP ngan ho chu a BP hung gang mai thei. Ahilou le BP chu ha nem a nem mai thei. Ahilou le hai jong chu masanga hai lal mai mai ham ti le, ahi ho chu hung kino thei na, hung lhasam thei. Aban ti le akal jong chu fail thei. Aban ti le coma khoilou a jong um thei. Hichu chu, organs, atahsa tiba apoimo ho chu, ahin tohkhah tina hita chu. Aban ti alhoh langa jong atohkhah thei, thil lavop tabanga angol ngol a jong um thei. Eihon mi khat ahita, ahung mol pau pau, ahung ngol tenga le, kau bol he, na, thilhan bol he. Phaigam lou a jen lou di, pharmacy a jen lou di, thinglhang lou a jen di. Scrub typhus vei khat, angol ham ham a um a, thinglhang lou a na jen ngei ngei le, na kijen lih thei. Hijeh a chu chingthei tah a vet ngai ahin. Hichu chu doctor hon phat tah keicha hospital a avetkol uva, ahilou le, boi ding. Iham tia, asot behseh, agei behseh, doctor lhung jong le chun dam jou lou ding. Hijeh a chu, phat hi hinkho ahi, scrub typhus natna khat nei chunga chu na. Tua chu, mi khat in, scrub in, hoilai ham ape, ape pe na kona chu, hiche sahit in ape, ape na kona chu, asahit mo a, anatna hilo chu lutna, hiche alutna pasal itahsa tah hi hung kithejah ahin. Itahsa ahin suhsetna ding chu, alhangpi a, hapta khat, hapta ni ho lut jeh ahi na. Hiche kah ngei ngei a chu, alou peh man ngai teitei ahi, khuti lou va le, atahsa dang ho atohkhah le, vaigei val ding ahi. Ahile tuin, alou na, alou ipi ham. Alou peh hi, kinchala alou peh hi, poimo chu scrub typhus ahi. Alou kihaman penpen, leiset pumpi a kimang chu ipi ham ti tenga le, doxycycline. Khatvei hin sei vo, doxycycline. Kipa. Chulai a kaja khatna chu ipi ham ti tenga le, naho keu, naho lah keu, mun dang dang a jong khu. Khosi popo le na, scrub avei um jeh chu. Doxycycline ne chet chet ji. Ahile adammo popo le doxycycline mang jing ti. Sopi teho doxycycline hi, sahit peh a damna hi vanga, mu neh neh ding ti nong hi dih poi. Oh. Ahile, tua chun chulai alou a ilut masang uva chun. Mi khat chu, sahit, mi khat chu adammo tenga le. Dengue toh jong la kilou na, typhoid toh jong la kilou, scrub toh jong la kilou ta chu, tua kasei chu dengue, scrub, typhoid, malaria toh akilou a, kilou chu na. Kilou nasa lou ha. Mi khat typhoid avei tenga le, hiche tabang a chu na chu. Amaha ho ti chu thu chom ahi na. Ahile, amasa penpen hin, natgol. Natgol, mi khat hin natgol ahin, mi khat chu ahung khosi tenga nangin, hei, Scrap ginmo um am nati pai ta chu. Ahile hettheina dinga chu ipi ham ti teng le natgol kiti mong mong chu tua viral infection kiti alhangpi a natgol hitam ho hi, virus a kon natna hi jat ni um hin, bacteria kitin virus um hin. Virus a kona pen a mi dammo ti alhangpi a ni thum, 3 days. Na, ni thum ni li jouva hi amapa chu hung damdom ta chu, hung oldom ta na, hung phadom ta chu. Ahivanga typhoid, dengue, dengue chu ni li ni nga ho hi serious jia, ol ol a hung pha ji chu. Ahivanga typhoid le scrap kiti ho hi khoh cheh cheh, khoh cheh cheh louna pi hi a le na. Ahile typhoid khosih khu iti um am, iti teng le typhoid khu a khosih khu jingkah a patna, nikhat sunga a khosih, sun le jan a khosih chu kibang ji lou chu. Khatvei vei til a kho hung sih ji, aban til sun lang le oldom. Na, aban til a jing le hita chu step ladder pattern kitin. A khosih ji, dam ji, a khosih ji, dam ji. Ahivanga scrap hi alhangpi a, a khosih chu khosih tou tou ding tai, khosih sih jing na. Alouna pi man hi a le. Hia chu, alhangpi a typhoid chu mi khat avei teng le, a oi lang hi atoh kha chu. Eh kho kiti ho anei nom, constipation, eh thah hahsat, eh kho kiti ho anei nom chu, aha nei nom. Ahivanga scrap langa chu khuti be lou. Hicheng chu um thei tho. Ahivanga, anatna pa chu neocha cha hoitah a observe ibol a le hin, kihe thei ahi. Ahile, tua chu, abana isei nom khat chu, scrap avei chunga jong, typhoid jong vei thei, malaria jong vei thei, aban teng le, dengue jong vei thei, veikhom jong veikhom thei ahi. Ti jong chu iheimil lou diu ahi. Ahile tua hi alou pa chu gasei ta diu tin. Doxycycline iti phat le hin, scrap ma dinga number one a kimang pen ahin. Natna dang dang a chu akimang na in hijongle chu chu seiman lou diu hitan. Ahile mi khat hi, naginmo ta chu. Scrub typhoid a naginmo, doxycycline napeh le, iti napeh ding ham ti teng le hin, nikhat na hi 200 mg hi ngai. Chu neo khat experiment dan diu gabol u tin na. Chulai a hin, hiche lou ho hi, tuchung relief camp a dinga, Sir Richard le aloi hon, Madam Thim hon, aloi hon lou, lakh ijat man ha tamtah chu hin, Pathen lungsetna hiche chu relief camp a khat le ni chunga kihom ahin, hiche lai a chu doxycycline ho jong hi, um hi a chu neo khat kahin pu ahi nalai vetsahna dingin. Hiche hi doxycycline kiti chu hiche hi na. Doxycycline, langa pa hi kive in hiche doxycycline, lactic acid, bacillus capsule, Doxycycline kiti amin chu, a brand min ahin. Doxycycline ahin. Ahile hiche hi, nikhat na hi, hiche doxycycline hi alhangpi a, asunga hi, mg ijat um am ti teng le mg hi, 100, chang khat hi, chang khat sunga hi a mg 100 ahin. Hiche capsule pa hin tablet pa jong um in, hiti hin veu tia. Hiche chang khat hi, alai a kijih ti. Mg hi ijat ham ti nahet ngai chu. Mg chu 100 ham, chang khat na 100 mg um ham, 200 mg um ham ti nahet ngai. Chang khat na 100 mg um ahi a le, nikhat na chang khat napeh ding tina ahi chu. Chang khat na hi 100 um ahi a le nikhat na chang ni tina ahi. Oh, hethem tau chu na. Nikhat na chang ni, jingkah nilhah a napeh ding, ni ijat sung napeh ding. Apoimo question khat chu. Alhangpi a ni sagi kipe ahi. Ahivanga, lou chu ni ijat chan neh ding ham ti teng le, tekah a mi khat chu doxycycline napeh ta chu. Ani sagi ni a, akhosih phachat. Na, ahilou le ani nga ni a khosih pha ta chu. Akhosih aphatna patna ni thum sung nasim be ding. Ni thum sung napeh be ding tina ahi chu. Hethem uva. Hiche hi kum 13 a pat a chunglang hon aneh ding dan, kahin sei ahin, abana khat chu ipi ham ti teng le azithromycin, anoi a khu ve le chun. Azithromycin jong hi kipe ahin. Ni ijat kipe ham ti teng le, alhangpi a ni nga kipe loi, anatna dungjuia chu, ni gup ni sagi kipe loi ahin. Nikhat na 500 mg, nikhat na chang khat tina ahi e. Ahile lai het diu khat chu ipi ham ti teng le, doxycycline pen hi, numei naovop ho le chapang kum 8 noilam ho kipe lou ahi. Oh, het diu khat chu. Ahivanga scrub typhus chunga hi lou dang azithromycin aum hi a le hiche hi pe ngai hi. Hiche chu apeh di dan pa hi neocha khat la hin, azithromycin hi neokhat gasei inge kati na. Azithromycin hi numei naovop hon jong antibiotic lah dinga aneh thei penpen a doctor hon apeh ahi. Azithromycin aneh ding numei naovop hon, chapang ho jong azithromycin pe ngai ahi e. Kum 8 a pat a, sorry, chapang neo ho jong na, lha 6 ma pat na pe thei hitan. Azithromycin hi pe thei ahi. Ahile chulai a hin a chart khat gaga bol in. Hiche lai khu, hiche hi kabol hi dih jong dihlou maithei ahi. Na, hijongle, hiche hi gamla a nache ta chu example a. Ahile, lou napoh chu ipi ham tile doxycycline bou napoh kha ta chu. Doxycycline bou napoh kha ahi a le chun, sahit pe khat naginmo um a, amaha ho jong namu a, akhosi dan chu sahit pe toh kilom mong mong ta ahi a le chun. Ipi nabol ding ham ti teng le, doctor la napui ngai ahin. Ahile gammang la, gamgi la um nahi a, doctor kom lhung jou lou nahi a, doxycycline khat bou napoh kha ta ahi a le, achapang jong chu doxycycline nanehsah ding tina ahi chu. Ahile iti nanehsah ding ham tile, a chart la khun kabol in. Injo langa jong chun a chart ijat ham kahom in, chulai a khun isopinu vin ilhang a khun kipa umtah in, hiche hi tah nanei in na. Hiche a khun nana kitahdoh thei hin. Nanop le banga jong nana kitah thei o. Hiche hi miching mithem hon doxycycline nehsah ding dan ajih nauva khun a kahin lahdoh ahi. Ahile, tekah bangin chulai a hin, chulai hi abona i explain leu phat lut behseh ding, ka explain man lou ding ahitai na. Chulai a khu chapang chu akum ijat ham, aban tile alhangpi a, a kg a khu vele chun, a kg a khu, lha 6 ho chu kg ijat ham, alhangpi a kg 6, kg 7, kg 8 chu na. Ahile hitia chu, kum 1 hitiang alhangpi a kg 10 ahin, a kg dungjui a khu ki calculate ahin. Ahile hiche chu maths them ho, naote ho, hethem ho dinga chu, 4 mg per kg kiti chu. Kg 1 chu, mi khat chu kg 1 ahi a le, 4 mg pe ding tina ahi. Akhuti a le, mi khat chu kg 1 ahi a le, 4 mg ahi a le, kg 8 chu ijat ding ham tile, 4 8 are 32 chu le na, 32 mg pe ding tina ahi. Ahile chapang neo khat chu 32 mg chu iti napeh ta dem le, hiche va kona hin. Aha chu na. Hiche hi kan bol lona chu ipi ham ti teng le, tulai tah hi doxycycline hi chapang neh dinga jong um nai uva doctor hon apeh lou chu. He diu khat chu. Doctor hon apeh mong mong lou. Aban teng le, atui a jong kijoh a ahivanga eiho lah a hi koiman ajoh lou chu. Ahivanga scrub condition ahi phat le bou, thina thei ahi phat le bou, hiche hi doctor hon azithromycin ho umlouna apeh jiu ahin. Hiche bouseh a kipe thei ahi e. Hiche jong chu ahithei chan a vang chu doctor hetna noiya nanehsah napeh ngai. Ajeh chu a side effect adang jong tamtah um thei ahi. Naovop ho jeng jong chu na. Ahithei chan a chu doxycycline neh lou ding, upai umlou khon ta le bou, neh ding ahi nalai. Ahile, chulai a khun veleu chun, tekah banga example a dinga chun khat ga bol utin. 10, kum 10 da chu chapang a chu kum 10 ahi a le chun, alhangpi a kg ijat ding ham tile 30 kg chu na. 28, 29, 30 kg vel chu, alhangpi a chapang kum 10 chu. Ahi a le, chapang kum 10 ahi a le, calculate ibol a le, 32 into 4 i multiply 128 chu. Mg ijat ngaicha ham tile, mg chu 128 ngaicha chu. Ahile hiche hi mg ijat ham. Mg 100, chang khat mg 100 chu na. Akhuti a le, mg chang khat le akeh lhing deh chan aneh ngai tina ahi chu khatvei, nikhat na hi. Hiche jong chu 100 mg napeh ding hita le chang chu jingkal a 50 nanehsah ding, nilhah 50 nanehsah ding. Nivei nanehsah ding nalai na. Ahithei chan a chu. Lai chu hethem nauva. Alekha chu ikhat ve uvin lang na, hoiten calculate nana kibol u hita e. Ahile, abana azithromycin ahin vang, hiche hi nasatah a kimang in, tuchung natgol ho vang hi, WhatsApp dunga jong ivet teng a khat khat loi chun, tuchung natgol ahin, lou dang nahi uvo, azithromycin bou neh uvo, akiti sin. Kavet len. Ipi ham ti teng le, lou ho hi, antibiotic ho hi, mu ne ne ding ahipoi sopite ho. Ajeh chu, nang ngaichat teng le, na ha neh val a le, panna na neilou maithei. Resistant kiti ana um thei ahi, sap ham a kisei. Ahile chulai hin azithromycin a khu ve leu chun, azithromycin hi abom a hin vetsah ding kati. Azithromycin hi, hiche atui ahi na, chapang a hin, hiche aneo jopa hin, hiche va hi ipi kijih ham ti teng le, each 5 ml contain 100 mg azithromycin. So, hiche va hi 100 mg pa hin. Hiche va hi ijat ham ti teng le 200 mg pa hin. Hiche hi naosen ho, lha 6, kum 1, kum 2, kum 3, kum 4 kiti ho lhangpi a kipe hin. Ahivang kum 5, kum 6, kum 7 ho hi teng le, hiche hi kipe hin, 200 mg pa hi. A calculate di dan pa chu lekha jong um in chu khu ve leu chun. Tekah banga 100 mg per 5 ml pa chu ahi a le, nikhat a ijat ve ham na. A calculate pa chu 10 mg per kg hin. Hiche lai khu ve leu chun. Nahon jong idea khat nanei diu ahi. Na, hiche nahet nom tahtah le, hiche chart pa hi nana kiprint ding ahi jenge. Hiche abon chu kasei jou lou ding ahin, ahile achanga jong chu na, achanga neh tho ding a chu, he bel bel hi boi a boi hoi chu. Hijongle achang nanei ta ahile, tekah banga example khat ga lau te na. Chulai a 9 na pa khu ve leu chun. 9 na pa, kum 9, chapang a chu kum 9 hi ta le, ml chu ijat a don ding ham ti le, khatna chu 14 ml a don ngai chu, 100 mg pa chu na. Ahivanga, khat pa khu ve leu chun, tua 200 mg pa, 200 mg pa hi ijat don ding ham ti teng le, 8 ml na, 8 ml a don ding ahin tin, ahile khat pa khu le, achanga neh tho ding a le, 320 mg hi ngai chu. Ahile 320 mg chu, achang khat na chu, itin nabol ding ta. Achang keh khat sanga tamjo, napeh ding tina ahi chu. Hichu ahe dan nathep ngai tina ahitai na. Ahile, hichu chu chapang ho peh dan ahin, ahen ho vang chu, nikhat na, doxycycline hile, chang ni, azithromycin hile, chang khat hi jeng ahi na, 500 mg. Hichu chu ahin, ahile, chulai het diu khat chu ipi ham ti teng le, hiche lou ipeh teng le hin, adeh deh a doxycycline hi neh teng le, ju don lou ding. Mi khat loi ju adon jin, ju toh me lou ding, an neh jou phat le, sung ho nop ji hia le, an neh jou pung khat vel a khu, doxycycline ahilou le, azithromycin khat u sang chu neh ji ding ahi. Ahile, hiche khel a lou kimang ho, lou dang jong um in, chloramphenicol, tetracycline, rifampicin. Rifampicin ahile, TB lou khu ahi na chong hi, azithromycin, scrub typhus lou a kimang hin. Ahivanga, akihaman pen pen chu ipi ham ti teng le, injo a sei doxycycline toh azithromycin ahi. Ahile, tua chu question neo khat idoh diu, aban le kichai ding ahitai. Scrub typhus kivei thei kit jing dem? Tua hi mun khat a nache le scrub typhus namat ta chu na, nahung dammo, alou naneh, nadam ta chu. Ahile, gam a nache kit phat le, nahung vei kit thei dem? Answer chu ipi ham tile doctor them ho seina chun, henge, nahung vei kit thei ahi ti chu. Anatna hit chun, scrub typhus ho chu, ahit ho chu, ajat jat um hin. Hiche chun, ajat chom khat in napeh kha le, nakho se kit thei, scrub jong navei kit thei ahi. Ahile, chulai a hin abana hin, ipi ti kiven ding ham na, ipi ti panlah ding ham? Tua chu, alhangpi a chu, scrub typhus umna dan nakigin mo mo nga le chun, lou avenna chu, hapta khat le chun 200 mg naneh ding ahi, akitin doctor hon. Ahivanga, doctor khat khat loi chun, hiche jong hi angai poi ti chu. 200 mg chu hapta thum hapta li sung naneh ding ahi tin. Ahile, ihet bang uva chu, hiche a side effect um ahin, aban teng le scrub typhus a dinga hi, thinglhang lou kiti ho, aphachom ding khatcha kihe nailou ahi. Hia thinglhang lou aman ding aumpoi. Amasapen a step lah ding dan chu ipi step lah ding dan, iti lah ding ham ti teng le, natna dang ho toh akilo jeh a chu, himo ngam hilou ham tia ginmona pa chu phatah a kikhol ding ahi. Adeh dia hapta khat nahung khosih a, nakhosih a oldom hia le chun, scrub typhus kahi ngei ngei maithei ahi tia nakiginmo ngai. Hiche chu nakiginmo ta hia le, alou chu doxycycline ham ahilou le azithromycin ham khat penpen chu naneh pai jing ngai, aban teng le doctor koma nache ngai. Sei banga chu nanat sot behseh a le, lou ne ta jongle chun, nalou ne chu dam ta jongle chun, natahsa asuhsetna um kha ta ahile, hiche chu dam talou ding ahin. Hia chu doctor in phatah a navetkol ngai ahi. Aban teng le doctor koma nache teng le, doctor nalhun teng le, doctor, scrub typhus jing kakigingmo uvin, doxycycline kane uvin, ahilouleh azithromycin kane uvin, pha ding hinam natia. Chuteng le doctor hon check nahin bol ding ahi, nathisan ho ahin lah diu, test ima ahin bol diu. Hiche teng a chun alou chu khel thei le khel ding, continue neh jing thei le, ahile, nahin peh jing diu ahitai. Hijeh a chu hoitah a mi khat, hapta khat tabang khosia a, lou dang jouse kipeh a phatchom lou ngeingei ahile, phatah a scrub typhus ham tia ginmo pai ding. Ahilouva, scrub typhus lou nehsah tah a khosia a phatdom kit ahile chun, ni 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 thum neta a phatdom hi, ahilouleh ni khat neta ima a phatdom ahile chun, natna dang jong nahi thei, natna dang ham tia khol ngai ahi. Hichan chu tunia dinga scrub typhus a chungchang a seinom u hintin, tua hi ipi ham, dohnom, question ima um kha le, phat ong ga hong e. I hethem nau va mo.